Leia endale mugav ja sobiv asend, kus saaksid järgneva poole tunni jooksul rahulikult ja segamatult viibida. Palun hoia oma tähelepanu kogu meditatsiooni vältel täielikult kohal. Ja kui oled valmis alustama, siis lõdvestu, naudi ja sulge silmad. Hinga paar korda sügavalt sisse. Aeglaselt ja rahulikult. Too kogu oma tähelepanu kohale. Ruumi, kus sa viibid. Too kogu oma tähelepanu enda keskmesse. Taju ümbritsevat. Taju ise ennast. Ja taotle. Mina olen täielikult kohal. Olen täielikult kohal. Nüüd siin ja praegu. Mina olen kohal ja lõdvestan end. Tunne, kuidas sinu keha muutub järjest raskemaks. Ja vii tähelepanu ükshaaval oma keha piirkondadesse. Lõdvestades kõik oma kehaosad. Lõdvestan otsaesise. Kulmud. Näolihased. Oma suu. Lõua. Lõdvestan ja vabastan pinged oma õlgadest, oma seljast, kätest ja sõrmedest. Lõdvestan oma kõhu, reied, sääred, jalalabad. Kõik kogu keha. Kontrolli pealaest jalad allani, et su keha oleks täielikult lihaspingetest vaba. Vajadusel vabasta need veel. Ja kinnita. Ma olen täielikult üle terve keha lõdvestunud. Nüüd too vaikselt oma tähelepanu enda keskmesse, enda sees, enda peas. Taju, kas märkad kõrvalisi mõtteid enda sees?
millised need on. Ja taotle. Minu sees valitseb täielikult tühi ruum. Minu sees valitseb täielikult tühi ruum. Ma loon enda sees tühja ruumi nüüd, siin ja praegu. Ma lahustan ja vabastan endast kõik üleliigsed mõtted. Vabastan täielikult kõik esile kerkivad mõtted kogu meditatsiooni vältel. Minus valitseb rahu. Minu kehas valitseb rahu ja tühjus. Minus on täielik mõtete tühjus. Ma hoian enda sees tühja ruumi. Minus valitseb vaikus. Mina olen vaikus. Taju seda püha tühja ruumi enda sees. Ruum, mis ei sisalda ühtegi mõtetega pilti. Ja jätka. Mina olen vaimuland oma kehas. Mina olen puhas vaimuland oma kehas. Olen puhas jumalik. Looja. Olen puhas loov energia. Minu mõte on loov. Minu mõte omab loovat jõudu. Ja maanda ennast. Kujutle, kuidas maa keskmest hakkab tõusma üles energia. Läbi sinu jala taldade. Ma loon ühenduse maa energiaga. Ma loon ühenduse maaga. Maaema puhta energiaga.
minä ja mukeha on maa keskmega täielikult maandatud. Ma olen täielikult maandatud. Mina tõstan end kogu oma olemusega. Tõstan välja tihkest, raskest maisest sagedusest. Mina olen otsustanud. Tõsta end täielikult välja kollektiivsest ühisteadusest. Ma tõstan oma sagedust. Tõstan kogu mulle kuuluva energiasagedust. Kõikidel olemise tasanditel nüüd. Ja edasi kujutle, kuidas sa hakkad kerkima siit maa atmosfäärist kõrgemale. Ja lausu. Tõstan kogu oma olemuse puhta loova energiatasandile. Mina tõstan kogu oma energia kõikidel olemise tasanditel. Tõstan kõige olemasoleva looja energiasse. Tõstan kõige olemasoleva looja tasandile. Ja sa võid näha helevalget sinakat, suurt kosmilist lõputut välja. Siin valitseb rahu ja vaikus. Mina olen kõige olemasoleva looja tasandil. Kogu oma olemusega. Kohe jätkad sa edasi liikumist algallikani. Mina olen otsustanud luua teadliku ühenduse universumi kõige puhtama loova energiaga nüüd.
Ma olen otsustanud näha ja kogeda. Universumi kõige tugevamat ja puhtamat loovat teadlikku energiat nüüd, siin ja praegu. Mina olen otsustanud luua kontakti looja kõrgema teadusega. Soovin seda kõigepealt enda ees näha ja tajuda. Sa võid enda ees näha suurt ja võimast, hõbevalget pulseerivat valgusallikat. See valgus omab teadvust. Mina olen otsustanud liikuda kogu oma olemusega universumi kõige puhtamasse loovasse energiasse. Puhta loova energia kõrgeimasse teadusesse, algallikasse. Kogu oma olemise ja teadusega. Olen otsustanud lõimuda universumi puhtaima algallika energiaga. Ma soovin seda tõesti kogeda turvaliselt ja minu jaoks parimal viisil. Ma lõimun ja samastun täielikult looja kõrgema teadvuse energiaga nüüd. Ja näe seda kirgast valgust enda ümber kõikjal. Ole lõdvestunud ja lase sellel oma kehasse voolata. Kõikidesse kehaosadesse. Lausudes. Mina täidan kõik minu füüsilise keharakud. Iga minu keharaku kõikidel olemistasanditel. Täidan maksimaalselt
puhtaima elava valgusenergiaga. Siin ja praegu. Ja juhi valgus pealaest läbi kroonchakra kehasse. Lastes sellel valguda kõikjale oma keha osadesse, täites selle täielikult. Las elav valgus kanduda kõikele sinu kehasse, nii et kaoksid kõik tumedad või hallid varjud su energias. Mina olen ümbritsetud ja täidetud täielikult. Elava valgusenergiaga. Mina olen universumi puhtaima ja tugevama energia kõrgeimas teadvuses. Mina olen algallikas. Ma soovin kogeda püha looja olemust enda sees, siin ja praegu. Ja jätka taastamise ja puhastamisega. Minu elu energia on täies mahus taastatud ja kohal. Mina puhastan ja vabastan end elava valgusenergia abil. Kõikidest kahjulikest sidemetest, energiatest või olenditest, kes on püüdnud mu keha manipuleerida või kontrolli alla saada. Mina vabastan oma keha ja kogu oma olemuse täielikult kõikidest kahjulikest mõjutajatest, kui see minu kõige kõrgemaks hüvanguks. Mina puhastan ja vabastan end elava valgusenergia abil kõikidest kahjulikest sidemetest. Vabastan kõikidest energiatest või olenditest, kes on püüdnud mu keha manipuleerida või kontrolli alla saada. Mina vabastan kogu oma olemuse täielikult mõjutajatest. Mina vabastan ja puhastan end täielikult
lõplikult ja jäädavalt nüüd, siin ja praegu. See on minu otsus. Olen mõjutamatu. Olen puutumatu. Olen ligipääsmatu kõikide kahjulike energiate suhtes, mis ei ole minu kõige kõrgemaks hüvanguks. Olen puhas, jumalik, vaimuland oma kehas. Ja võta tähelepanu alla enda keha või kõik oma keharakud korraga. Näe neid helendamas. Loo nendega teadlik ühendus. Mina loon ühenduse kõikide minu keharakkudega nüüd. Mina taastan kogu oma füüsilise keha DNA. Ma taastan täielikult puhta looja energia abil oma DNA. Füüsilisel ja energeetilisel tasandil. Mina taastan oma DNA kõik osad terviklikult. Ja sa võid näha enda DNA heeliksid. Enda ees spiraalselt keerlemas. Ahelaid pikenemas. Ma täidan kogu oma füüsilise keha DNA. Puhtaima, taastava universumi energiaga nüüd, siin ja praegu. Ja lase sellel energial valguda oma DNA-sse. Ja kinnita. Minu DNA on täielikult taastatud ja tervendatud. Mina ütlen lahti kõikidest piirangutest. Kõikidest takistustest, mis on seni piiranud minu loomist. Minu võimete võimu potentsiaali
maksimaalset kasutamist. Mina olen otsustanud kasutada täielikult maksimaalselt oma looja energia potentsiaali oma kehas. Mina olen otsustanud kasutada oma isiklikku looja väge oma kehas. Nüüdsest hetkest alati ja jäädavalt. Olen valmis kasutama kogu oma loomulike võimete potentsiaali. Minu isiklikuks loomiseks. Minu enda ja kõikide teiste kõige kõrgemaks hüvanguks. Minule sobivas tempos ja minule turvalisel viisil. Mina olen täielikult kaitstud. Mina jään igas olukorras terveks. Füüsilisel tasandil ja kõikidel olemise tasanditel. Olen ümbritsetud universumi kõige tugevama ja kaitsvama energiaga. Looja isikliku energiaga. Olen täielikult vaba mõjutajatest. Olen täielikult vaba mõjutustest. Olen täielikult vaba ja puhas. Mina olen rahu. Mina olen armastus. Tunnen ja tajun oma tõelist jumalikku olemust enda sees.
ja kui sa soovid, võid lisada veel taotlusi vabas vormis, endale sobival viisil. Ja kui sa oled lõpetanud, siis palun naase vaikselt ja rahulikult tagasi enda keskmesse.